Original tat ase de. Uncle la tat ase, etu la tat ase. Sai sabi. Ena ase de. Jaga bishi bhal ase. Sabi. Aro bridge bi etu nishina ase. Local motu laga dawai banai ase de. Sabi. Keka langi ekbar. Hello family members, welcome back to my channel. Aji to guys moi Yayi bridge te ase de, etu Wafor laga bridge ase de, etu Zinki bridge na, Yayi koina mate. Moi Wafor jai ase aro moi tu etu rere laga rasta para na ahi kena sida moi shortcut para ahi kena moi yate rukhi ase de gari lo de. To moi olop view dikhai dibo apni khan lo de aro jai kena moi khan la bosti Wafor te bi moi olop explore kurina dikhai dibo apni khan morom para skip na kurina sabi de. Sai sabi moi dikhai dibo. Sabi ena ase bridge tu na aro pani tu ena ase de, sai sabi eman bhal ekta. Wah wah wah, itna acha hai dekhne ke liye, bahut scenery acha wala hai ye. Dekhiye, wah, ajikali machine marile bishi ulabo de. Sai sabi. Mas mara khan na fishing kuribole bishi bhal hobo de. Fisherman khan sai lobi de, jaga bishi bhal ase. Sabi, A1 jaga ase de. Fisherman khan karne tu na solid jaga ase de etu. Hey, ahi kena fishing kuribo pare de apni khan bi. Sai sabi. Wah, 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 wah. Mas mamuli pabo etu. Sai sabi. Ena ase de. Jaga bishi bhal ase. Sabi. Aro bridge bi etu nishina ase. Ena ase de. Moi Wafor jai ase. Moi jonom kura jaga. Moi dikhai dibo. Ena ase de. Bishi bhal ase de jaga. Moi tu bishi bohibole mon jai ase de etu dikha tu. Wah, wah, wah. A1 location ase de. Bishi bhal ekta ase de. Ena ase de. Scenery bi bishi bhal ase de, guys. Sai sabi. Top, top. Apni khan bi visit kuribo mon jaile ahibi de. Moi para dikhai dibo de, ahi kena sabi. Eneka bhal ase. Sabi guys, thik bridge osor te plains manu khan laga mandir banai se hoila etu. Etu bridge bana time te na, ena ase de. Mandir hi banai se hoila etu tu. First, first etu bridge bana time te na, ena banai na ase de. Sabi. Etu tu mandir hi hobo, plains laga na. Sai sabi, actually etu ki ase moi bi kobo napare. Etu tu poila bana la ase na, sabi. Likhi kena ase, hoile bi ketia likhise moi bi kobo napare. Resolution note 2, 1994, cutting of firewood within the forest of Shamator village is strictly prohibited and fine of rupees 15,000. Resolution note 4, 1994, destroying of forest by fire will be fined of rupees 25,000. Order by Shamator Village Council Union. Enika hobo la, SVCU. Ena likhi kena ase de. Aro niche wala tu eku puribo napare. Ki likhise moi bi kobo napare de. Kile taki sob harai jaise. Ena ase de. To ephale para ahibo de gari tu. Moi etu gari rukhi ase. Aro moi tu ephale para shortcut para ahi jaise. 1 hours ena lagi jaise na. Khali 200 feet ena bhangi kena ase. Mati loi ja tu. To etu para etu sob khorai kena ahe. Ena howa para moi tu shortcut ahi jaise. 10 minutes ena loi shortcut na. To sai thakibi. Guys, Shamator town laga cemetery colony ase de etu. Moi olop dikhai dibo. Shamator town la cemetery colony ase de etu. Lakhimla. 2024 te murise de etu. H Ato. Etu khan ase. Ba ala tiom. Dangor ase toh. Thik muri kena ase toh. Moi toh aji first dikhi ase de. Shamator town laga cemetery toh. Ena ase. Ba. Mutim kam jok de. Ena ase da. Sabi. Wafor ahi kena Shamator town jai sabo koi na shortcut uthi ase. Ena ase de. Shamator town. Hospital. Shamator laga main town ase de etu. Oh, he kya main town ma? District ase de etu. Shamator district na. Main town ase. Sabi? Poisa bi dikhai ase tai toh. Aro sabi. Upai nai, ama khan Mister Asuba pra lead kuri kena bera ase aji toh. Aji toh thik gorom enjoy kuribole ase. Hoi, hoi. Sabi. Dark log pa de etu de. Shamator la na. Sabi. Etu Shamator laga Government Higher Secondary School ase de. Etu ase. Thik gate te ase moi etu. Ena ase de. Bishi bhal jaga ase de Shamator toh. Ekdam A1. Top place te ase, sabi. Government quarter phale bo he, sheke private tak. Quarter khan ase bishi. Sabi. Jaga bhal bhal dikhai dibo. Skip na kuri sabi de. Store. Eba. Office. Sabi guys. Local dawai laga, local motu laga dawai banai ase de. Sabi. Ke kalang ki ekbar onsa cha je. Ha. Onsa cha je jo. Sabi. Dawai banai ase de. Wah, wah, wah. Sabi. Ena banai ase de. A1, A1. Etu ase de. Sabi. Sabi guys, etu Shamator town laga petrol pump ase de etu. Bishi bhal ekta jaga ase de. Sai sai. Shamator town la ase de etu. Ena ase. Moikhan party khan eman jun jai ase de. Ena ase de. Eman bhal jaga ase de. Apni khan bi visit kuribi de. Scenery bi ena ase. Aro bi moi jaga jaga dikhai dibo, skip na kuri na sabi de. Sabi guys, etu Shamator village junction ase de. Moikhan pra etu la jaga tu Kakak Tenyat koi de. Etu Shamator village la junction ase. Hoi toh, paka pure dikhe la jaga ase. Aro yate pra jai town shortcut na, aro road tu etu ase. Ena ase de. Cho yo. Yate pra jaise koile tu Shamator village jabo de. Aro ephale pra aise koile tu town. Kiba. Sabi guys, etu Wafor ase de. Moi khan laga forefathers la bosti etu ase de. Moi jai kena kineka kineka ase, bitor te moi jai kena explore kuri na dikhai dibo. Apni khan bi skip na kuri na sabi de. Bishi bhal jaga ekta ase de. Sabi ena ase. Eneka sundur scenery. Aro history tate bishi ase. Moi jai na koi dikhabo sabi de. Sabi guys, etu na original tat ase de. Na ki laga tat ase, apni khan bi sai sabi de. Original tat. Sai sabi. Original tat ase de. Uncle la tat ase, etu la tat ase. Na philai na remember rakhi ase tai na. Remember karne rakha la na. Ekta bi phila nai, sabi. Tamul kha khan, ei, bhoi kuribi dei, etu tamul pra ase koi tai. Tamul khai khai kena giri jana na. Sabi. Original daat ase de. Comments kurina kobi de. Apni khan bi enika gire na nagire. Sai sabi. Etu tu tai pra girai dia time te plus pra bhangai na girai dise koi. Daat bikha pra na. Sai sabi, ena thakise join na. To etu girai dia time te daat tu plus pra bhangai dise koise tai pra. Bikha pra na. Ena ase koise. Sabi. Etu real daat ase de. Sai sabi, original real daat ase. Etu misa misi la nohoi de. Iman bhal bhal. Kunba lagai lobo koile toh eni order kuribo pare de. Lagabo koile na.